Channel Fanoverse, jadi kita akan bermain Roblox di game warfer, modern warfer. Nah, kita bermain perang-perangan ya. Kita bermain perang-perangan Amerika melawan Jepang. Kita memulai Jepang. Kita mau memilih Jepang, kita sini dulu. Setelah itu kita masuk, kita warna hijau. Mari masuk pulau D.
atas pantai nih. Apa nih? Namanya siapa? Hani jijik. Hani jijik ada. Langsung terpos. Kita mati demi negara kita. Pantai. Kita masuk ke pulau.